اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا. العاشرة حبس. والحساب واللوم والتعيير في ترك الأدب في أخذ الفضول وطلب الشهوة. Bermula nyang keu-10, itu theun dan hisab dan ceula, dan malu pada tinggai adab, pada cok nyang leubeh, dan meununtut keinginan. Nah. Nyoe masalah makanan, nah. Peunyakét pajoh makanan, peugah le makanan, nyan 10 boh. Nyoe nyang terakhir. Pakon tanyoe han geubi le makanan? Nyang 10 peunyakét jih meunyoe le makanan habsu. Ha, geutheun. Tanyoe singoh. Wal hisabu, dan geuhisab. Meunyoe rayeuk makanan, resiko jih paleng ubit geutanyoe geuhisab singoh. Pakon rayeuk that makanan gikah, pat keucok. Ha. Wal laumu, dan teucela. Ha. Lheueh nyan, wa ta'yiru fi tarkil adab. Lheueh nyan tanyoe lom meunyoe rayeuk makanan, malu teuh bak tinggai adab pada cok nyang leubeh dan tuntut keinginan. Tanyoe meunyoe rayeuk that makanan, nyoe malée na tanyoe, hana malée teuh. Pakon hana adab? Kareuna tanyoe sabe tajak cok ata hana peureulée dan sabe tajak peutroh nafsu teuh. Maka bak tapeutroh nafsu, kareuna le that makanan, meujeuet teuk malée teuh. Tapi hana tapike keu malée nyan tanyoe. Nyan resiko bak le makanan, itanyoe jeuet keu hana malée. Lagée ureuëng meuseu rayeuk makanan bacut ngon ureuëng laén. Nyan geujeungeuk sagoe nyoe, geujeungeuk sagoe jih. Geucok nyoe, geucok jih. Lumpu lam pingan geuh. Nyan bu ka geuboh lé santeut. Ka lagée lumpok bak teungoh blang. Lagée lumpok sigunca bijée. Ha, ka geudumpok na. Nyan ka geupeuruek boh manok, ka geupeuruek boh iték, ka keureupuk. Peue nyang na geu-eu habéh geuboh bandum. Mon teuta-eu teuh kon yo teuh. Habéh geupajoh imawa nyan. Ha, teucela nyan keuh ureuëng raya peue hana malée. Ha. Ha. Fa inna dunya halaluha hisabun wa haramuha iqabun. Maka donya, haleue-Nya donya itu hisab, hareuem-Nya siksaan. Ijih meunyoe donya, ata haleue tacok geuhisab. Meunyoe ata hareuem cit ka geuiqab, geusiksa teuh. Maksud nyan kok le tacok donya nyang haleue-haleue. Na nyoe kok jai kok kaya teuh. Nyan teutap geuhisab. Hisab nyoe ceulaan geutanyoe, azeub cit. Meunyoe ata nyang hareuem donya tacok, nyan cit ka iqab, siksaan. Ya. Nyan ban jeulaih jih. Wa zinatuha. Wa zinatuha ila tababin. Bermula hiasan donya. Bermula hiasannya donya itu kepada kerugian. Jadi lhée boh, meunyoe ata nyang haleue geuhisab, ata nyang hareuem geuiqab geusiksa, tapi meunyoe ata hiasan, hiasan ata hana peureulée, nyoe tanyoe lam keurugian, binasa teuh. Nyan kah? Meunyoe tacok donya ata-ata nyang hana peureulée, nyan jeuet keu binasa teuh. Nah. Ha. Fa hadhihi jumlatul asyarati, maka bermula ini itu jumlah 10. Pada salah satunya 10, itu mada bagi siman, ia ikalon ia bidirinya. Tanyoe 10 boh peunyakét le makanan nyang ka jeuet tanyoe. Ngon nyan mantong geubahas satu persatu, akibat le makanan nyoe ka jeuet. Fa alaika ayyuhal mujtahid, maka lazim di ateueh engkau, wahai nyang meusunggoh-sunggoh, deungon ikhtiar nyang brat, fil qut, pada makanan pokok. Geupeugah teuk, itanyoe ureuëng nyang sunggoh-sunggoh keu akhirat, nyoe beuhati-hati tanyoe bak tacok makanan pokok. Keubutuhan pokok tanyoe, keubutuhan nyang seumbako tanyoe, nyang takonsumsi, nyang tapajoh, nyoe beuhati-hati teuk. Bék sagai-sagai rhot ata hareuem. Pakon geupeuhati-hati, kai la yaqa fi haramin aw syubhat, fayalzamuka azab. Supaya bék jatuh pada hareuem atau syubhat, maka lazim akan engkau lé azeub. Pakon beuhati-hati tacok makanan pokok, supaya geutanyoe bék rhot lam hareuem. Dan bék rhot lam syubhat. Meunyoe andai kata ka rhot lam syubhat, ka keukeunong azeueb. Nyan gara-gara bak tamita makanan pokok. Pakon tanyoe roh tamita makanan pokok, kareuna ka hawa teuh. Kareuna tanyoe le makanan, brat that tamita. Kareuna taneuk peutrông hot, meutamita ata hareuem. Ya, tamita ata hareuem tanyoe. Óh watée ka rhot bak tapeutrông hot, tamita ata nyang hareuem, ka keunong azeueb. Bak tapuwoe breueh rumoh tanyoe, bak tapike eungkot ureuëng pajoh rumoh ramé, kareuna ureuëng rumoh keu raya eungkot pajoh. Nyang na modal dua boh eungkot muloh, maka nyang deuh ka muloh gob. Nyang keu pakon hana hati-hati bak makanan pokok, ka rhot ka hareuem. Nah, dah. Nyan ban cara jih. Nyan, meunyoe geucela lé donya eunteuk geupeugah, meunyoe tamita donya untuk keu akhirat, nyan kon donya cit. Nah, kah? Nyan ban geupeugah. Nyan. Hareuem cit. Karena makna haleue, ya, ata nyang sareh ka haleue. Nyan keuh nyang makna haleue. Syubhat nyoe, haleue kon, hareuem kon. Teunama hana yakin nyang ata tanyoe, nyan syubhat ju. Nyan, kah? Karena ureuëng meunyoe ka maén-maén bak syubhat, suatu saat ka rhot lam hareuem peugah. Nah, bak jadi. Berarti kan na manok. Manok nyoe keu mawa. Jadi manok droe pih na ureuëng po rumoh nyan. Jadi watée tuboh kan, manok ma droe nyan ka maté. Cok boh manok jih, peukarom lam manok mawa bunoe. Watée ka ceh aneuk kan hana meugilet, teuh aneuk manok droe, teuh aneuk manok mawa bunoe. Nyan na geukira syubhat. Memang ka maté bah bunoe. Manok droe tu ka maté. Manok nyang geumawah bak gob bunoe, ka geukarom boh manok droe geuh bak manok mawah nyan. Ha. Nyoe watée ka ceh aneuk na geukira jeuet keu syubhat. Ka jih bunoe geu kah? Mak saban mandum aneuk. Meunyoe teukeudi ma itam ka muri aneuk-aneuk kah? Ha. Ha. Muri. Ya? Ha. Ha. Ya. Ya? Ha. Meunyoe hana muri ka keu lakée mah ju. Ha? Ya. Nyan ban jalan. Nah. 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 Ya, ha. Nyang ka teubukti ada nyoe kah? Ha. Ha. Han, diri tanyoe gohlom pasti tanyoe nyan ateueh droe tanyoe teucok jilom. Nyan dari segi syariat. Mah hakikat singoh nyan. Meunyoe beutôi taroh, na dosa cit. Ha. Ha. Nyan keuban kah? Nyan ateueh lôn-lôn mah ju keudeh. Nah, bang. Ka, kemudian deungon simpan nibak haleue. Ateueh barang nyang ada ia persiapan di ateueh ibadat Allah Taala. Itanyoe nyang ubé buet seucara tasawuf, untuk tacok nyang haleue, ubé tasimpan tacok nyang haleue, ubé peusiapan keu ibadat keu Allah sagai. Nyan seucara tasawuf, nan geumita ata nyang haleue. Teukeudi tanyoe keubutuhan untuk keu ibadat, na. Tamita teuleubeh meunyoe tasawuf ka hana jeuet lé. Itanyoe tamita nyang haleue, ukuran untuk keu ibadat keu Allah sagai. Teuh ibadat keu Allah itanyoe peureulée teuleukom. Tamita teuk péng untuk kada bloe teuleukom. Nyoe nyang peureulée teuleukom, tamita péng sép keu kulkas. Nyan nyang jeuet. Nyan seucara tasawuf bék salah. Ya. Oh, itanyoe han mungken itanyoe tapuasa meunyoe hana bu saho. Nyang mita breueh bék bu saho. Han mungken lheueh tapuasa hana buka puasa. Nyang mita péng ubé buka puasa. Laén nibak nyan hana peureulée, kareuna takot rhot lam hareuem. Ataupun ka hana rhot lam hareuem, ka takeubah ata haleue singoh lheueh hisab. Nyan seucara aturan droe, nan tamita raseuki mantong. Ubé keu glah ibadat. Maka hana lé peureulée. Hah? Na lé man. Nah? Iya? Ah. Ha, kalau nanti sakét tu. Sakét ku, sakét lupa man lah. Ha, lagée Abu Bakar ka habéh geujok. Abu Bakar habéh geujok seudeukah keu Rasulullah. Geutanyong lé Rasulullah, "Hai, keupeue habéh neujok Abu Bakar? Nyan droeneuh keu peurumoh keu aneuk, pane singoh?" "Hana peue, singoh keunan Allah. Ma Allah ka maha kaya. Hana lé péng, hana lé hareuta, singoh keunan Allah. Hana peue." Beudôh Saidina Umar geujok lé Rasulullah. Geutanyong lé Rasulullah bak Saidina Umar, "Hai, ka abéh neujok keunoe, keupeue abéh neujok, wahai Saidina Umar? Keupeue abéh neujok?" "Hana peue, ya Rasul, neucok laju. Keu aneuk ngon peurumoh ka lheueh kubah ka meunyoe biôh." Ha, maka iman, keuyakinan Abu Bakar leubeh brat ketimbang Saidina Umar. Jadi Abu Bakar hana geupike singoh, singoh na Allah. Itanyong keuh nan rhot lam hareuem. Karena bak tapike nyoe paki singoh sakét. Paki singoh aneuk nyang meulakée keunoe keudeh. Adak peue tapike nyan jih kah? Inoe tapike sagai ngon gara-gara bak tamita nyang haleue, bék sampai tinggai ibadat rhot lam hareuem. Nyan. Ka. Nyoe meunyoe inoe, inoe lé geupeugah eunteuk na cit geujak mita raseuki. Tamita raseuki amphon dosa geupeugah kah? Nyan na cit. Nyoe bék tabeuet tasawuf ka beu cruh pada nyoe. Ha? Nyan bék cit kah? Nyan, nyoe pada cruh laju jih. Ha? Ha, ngon tameuseudeukah-seudeukah. Ya. Fala taqa fi syarrin. Fatabqa fi habsi. Wallahu waliyut taufiq. Jadi, itanyoe geumita nyang haleue untuk peugöt peusiapan keu ibadat keu Allah. Maka hana jatuh ia, maka hana jatuh ia pada keuburukan. Maka keukai langkau pada theun beurmula Allah itu nyang wilayah taufik. Nah. Itanyoe meunyoe lagée nyan tamita raseuki ubé keubutuhan ibadat. Nyan hana rhot lam keuburukan. Andalée meunoe, pakon ureuëng dengki geutanyoe? Karena geupeugah, "Kullu nikmatin mahsudun," tiep nikmat mandum dengki. Ateueh nama tiep mita leubeh nibak keubutuhan nyang haleue, nyoe mandum ureuëng galak keu geutanyoe, galak ateueh geutanyoe. Tapi tanyoe meunyoe gasien, ka hana dengki gob geutanyoe. Hana dengki, tanyoe tamita breueh sagai, meunyoe igob mita saboh sak, tanyoe gata bloe saka dak po breueh. Igob meusak ipo, teuta-eu po saka padahai breueh. Nyang ka hana iri até gob. Teujadi iri até gob dengki keu tanyoe, meunyoe ka leubeh tamita nyang haleue. Meunyoe dikeudi hana tanyoe tamita nyang leubeh bak nyan, hana dengki gob. Hana hék teuh, hana teupeu pih. Nyan. Nyang geujeuet geupeugah deh bak ilikot peugah, geujeuet tanyoe ék tapeumada ateueh nyang niet. Karena hana leuhot, maka tanyoe han geubi panyang angan lam tasawuf. Panyang program. Le that program. Meunyoe ureuëng le program, nyoe tuwoe keu akhirat, cinta keu donya. Le hayalan. Hayalan nyoe, hayalan jih. Lagée hayalan uroe gohlom tameukawen nah. Nyoe meunan lakoe ngon kaya saboh. Nya, nyoe meunyoe troh lakoe ngon kaya kumeukawen ju. Ngon lakoe nyan kuawét-wét keudroe teuh seupôt. Nyan na moto kusaboh. Nyan tahayal, meutrok teuk abéh gasien. Ha? Abéh gasien trok. Watée ka troh abéh gasien keucewa teuk. Pakon keucewa? Target tinggi. Oh, target tanyoe beuputéh, beuraya panyang, beukaya, ban troh meusipu han troh target. Bék ilée kaya, gét nyang pih peue kheun sapeue tan. Ureuëng rupa geuh hana, kaya geutan, meupaé rhot. Ha? Nyan ban. Nyan keucewa. Pakon keucewa? Target tinggi. Ti meunyoe ureuëng inong nyang gadih-gadih tamat SMA, gét nyan keu jodoh hana geuboh harapan brat. Ilong asai kana ngon éh mantong ka jeuet bék cok-cok. Ha. Ha? Peue keu itam, peue keu putéh, peue tari ka? Ka troh lakoe gét lagée-lagée nyang geuharab gét nyan. Karena target untuk ngon éh sagai. Ngon éh sagai target gét nyan, dan beuna sapoe eungkôt kana. Peue keu itam trok, alhamdulillah itam trok. Gét itam na hana hék, hana hék tamanoe. Ha? Ha. Jadi ureuëng nyang keucewa, ureuëng nyang trok target tinggi. Ureuëng nyang target gét nyan hana tinggi, óh watée troh nyang bawah meususah geutan. Hana susah geuh. Dai eu lakoe gob tari, lakoe roh na, meususah geutan. Dai peugah keu that gura, kah ikot tari, lakoe keu jeuet meunan. Hai lôn ka troh target ko. Nyoe harapan lôn beuna suami sagai. Keu tari hana target. Igob keucewa hana troh target dum. Karena watée tamat SMA cukup brat target. Nyoe nyang dak jeuet awak India tameukawen. Ban troh kah India kling. Ha? Ha, ka kling tu. Ha, keu jeuet tanyoe bék tinggi-tinggi that harapan. Keucewa teuh. Ya. Nyan ban cara jih. Woe keu hayalan, ah. Ka. Fa in qulta, fa bayyin lana awalan hukmul haram wa syubhat wa hadduhuma. Maka jika engkau kheun, maka peunyata olehmu bagi kamoe pada awai akan huköm hareuem dan syubhat dan takrif keduanya. Ya. Buka geupeugah, ya, geukheun nyan. Itanyoe neubi neupeujeulaih keu kamoe, kiban lé huköm pajoh ata hareuem, kiban huköm pajoh syubhat, dan kiban definisi. Fa aqulu, maka lôn kheun, la umrullah, sungguh umu Allah, ha, mumu karena Allah, laqad asma'na qaula fihi, sungguh lôn peuseubut akan perkataan padanya pada kitab Asrar Muamalatuddin. Nah, lam kitab jih ka lheueh seubut. Kamoe seubut baginya akan kitab nyang teurasing lam kitab Ihya. Teutapi kamoe isyarah keupada kalimat nyang teurasing deungon seukira-kira sampai ia keupada fam laéh nyang barô meurunoe. Meunyoe keuneuk peugah jeulaih ata nyang hareuem, ata nyang haleue, nyoe na idéh. Nah. Karena maksud ini kitab, bahwa cuma deungonnya ureuëng nyang barô meurunoe, ureuëng nyang peurmulaan pada ibadat. Nyoe kitab lôn nyoe ureuëng keu ureuëng biasa. Ya. Wa yu'inu talib, dan bantu peununtut. Karena geukheun lé seubagian ulama, tieb-tieb barang nyang kau yakin akannya, keadaannya itu milik ureuëng laén, nyang ditamkan nibaknya pada syarak, maka dianya itu hareuem seumata-mata. Nyan ka geupeugah apa? Kiban definisi ilée. Geupeugah lé seubagian ulama, tieb-tieb barang nyang tayakin atas nyan milék gob, nyang geuteugah lam agama, nyan hareuem tok-tok. Ha, atas nyan milék gob. Boh manok-manok gob, manok-manok gob, ka tapeugah ka syubhat tanyoe. Nah, ka kuwék-kuwék tumpu atas gob sesuai keyakinan. Nyan hareuem. Nyan tacok tanyoe. Nah. Dan adapun apabila tidak yang kau yakin demikian, tetapi ghalib dan teuzahannya bahwa demikian, nyan syubhat. Meunyoe yakin nyan atas gob, nyan hareuem. Tapi meunyoe tazan nyan atas gob, watée kheun zan, antara nyoe ngon kon. Antara nyoe ngon kon atas gob, nyan ka syubhat. Itu boh iték nireng tanyoe. Ragu teuh, keu atas jih pih nyoe, atas tanyoe pih nyoe, nyan syubhat. Karena boh iték saban boh iték. Ha? Boh iték Pak Geuchik, boh iték Sadeh saban. Hana beda. Ha? Ha, segera beda mangat. Nyoe dong beda. Ha? Ha, ban. Ya. Kheun nyang laén, teutapi beumeulah hareuem seumata-mata barang nyang ada deungon ilmu atau ghalib zan. Geukheun lé ureuëng laén, teutapi beumeulah hareuem seumata-mata itu barang nyang deungonnya itu yakin atau ghalib zan. Na peundapat nyang geukheun hareuem, nyang keuh atas nyang yakin keuh atau ghalib zan nyang ka hareuem. Pakon? Karena keubanyakan zan nibak tanyoe beulaku bak teumpat beulaku ilmu pada keubanyakan segala hukum.